Ellos son los animales terrestres más grandes del reino humano. Tienen largas trompas como narices y enormes colmillos como armas. Su piel es gruesa y dura, y sus orejas son tan grandes como sábanas. No se parecen tan raros. ¿Qué? ¿Es bastante normal para mí? Elefante. Esa es la criatura de aspecto más raro que he visto en mi vida.